Primero, Benu, que está acá lo del fuego. ¿Cuál es tu deseo, Benu? Mi deseo es que todos se quieran mucho, que todos sean vecinos o seres humanos y Seres humanos. y seres humanos y amigos por siempre. Muy lindo Ese es mi deseo. deseo. Muy lindo deseo. A ver, mirame otra vez. Sí, muy lindo deseo. Mírame. Un beso. Mamá, quiero otro malvadisco. A ver, espera. Felipe Pedro, ¿cuál es tu deseo? Mi deseo es tener la FIFA 18 en la Play 4. Muy bien. Ahora vos, Bianca. ¿Cuál es tu deseo? Mi deseo es que me gustó comer el malvadisco. Muy bien. Pipe, ¿tu deseo? Ay, no, va a prender el fuego. Juega en la Play 5 la FIFA 19. No. Muy bien. Bianca. Mi deseo es que siempre sean tan lindos como son ahora y tan buenos.